Oghje si puderebbe dì chì ci hè una perdita di l'uralità è ci sarebbe una speranza in u fattu di mette st'uralità in litteratura, in libri. Ci sarebbe una manera di falla rinasce. Per mè, l'uralità era prima litteratura. È oghje a litteratura passa per u libru, ma ci vole dinò falla viaghjà cusì in u, si dice avà, spettaculu vivant. È per questu chì sò diventata una cuntatrice. Vò ringrazià à Francette. Bon, pudete truvà o à a FNAC, questu hè venutu dipoi qualchì annu. È quist'annu ci sò i ziteddi di a scola di Mezzane chì anu da fà una fresca, partendu di marzu è aprile. Hè una litteratura, perchè ci hè un'alleguria, ci hè veramente una puesia in e fole chì vene di, sò fole pasturecce, ma ci hè una puesia. Allora, s'è vo vulete, ci hè una ricchezza. S'è vo vulete i libri di Francette, voilà. Moi, j'en veux deux, hein. Oui. Un pour Oscar et un pour Jean-Pierre.